Ok, pozdrav svima. Dobrodošli nazad u Dota 2 Hero Lore, znači prevod biografije Dota 2 heroja na srpski. I sljedeći na redu je Centaur War Runner. Znači nastavljamo onako po abecedi i odmah prelazimo na biografiju ovog dosta opakog heroja, koja kaže da je Centaur, to jest priča se da je njegov put pokriven leševima onih koji su pali pred njim. Za War Runnera je put bio dug. Što se tiče neupućenih, četvoronožni klan Drud, kome pripada ovaj Centaur, može delovati kao grupa grubih stvorenja. Njihov jezik nema pisanu formu, njihova kultura nema slika, muziku ili religiju. Centaurima borba je savršeno artikulisana misao, najviše izražavanje samoga sebe. I ako je ubijanje umetnost među Centaurima, onda je Brod ili Brad Warden, War Runner, u stvari kako se on zove, njihov najveći umetnik. Kaže, dokazao se u drevnoj areni Omeksa, gde se klanovi Centaura milenijumima skupljaju da izvode svoje gladijatorske običaje. Dok se njegova slava širila, dolazili su razni posmatrači sa dalekih krajeva sveta da ga gledaju u akciji. Uvijek je prvi ulazio u arenu, a izlazio posljednji. Porazio je svakog, jednog gladijatora za drugim. I sve dok na kraju cela arena nije uzvikivala njegovo ime, a on je stajao kao šampion svoje vrste. Veliki pojas Omeksa je pripao njemu i bio mu je obmotan oko torzoa, ali u toj pobedi ovaj artist za ubijanje, znači majstor za ubijanje, je pronašao samo prazninu. Jer šta je ratnik bez izazova? Dosta dobro pitanje. Tog dana Centaur je izgalopirao iz Omeksa sa novim ciljem. On je svom narodu bio najveći ratnik ikada koji je kročio u arenu, a sada je odlučio da dokaže samom sebi da je on najveći borac koji je ikada živeo. I to bi bila biografija Centaur War Runnera, dosta onako nepotpuna, ne priča se baš odakle on došao i kako je uopšte, to jest te neke osnovne stvari o njemu su zanemarene, kako je uopšte nastao, već se više priča o tome kako je on uopšte postao jedan od heroja Dota 2 igrice, recimo. Znači, učestvuje u toj nekoj Omex areni gde je porazio skoro svakog, brate, i na kraju mu ni to nije bilo dovoljno, već je otišao da traži neku najveću borbu koja je ikada postojala negde i našao je u Dota 2 igrici. To je to, vidimo se u narednom klipu, pozdrav!